utalubatothela abantu imali zabo namhlanje ngeke wenze ngobukhombutsotsi. Wathi ufika lapha edorobheni ngakubuza ukuthi uze lapha ulandani wathi uzodinga imali. Manje ngikubuza ukuthi imali lozoyidinga uzoyidinga ngaziphi indlela? Uzodinga umsebenzi kumbe ufuna ukuba ngamunye walabo okuthiwa ngamabelendlela? Wathi umphendula wathi hatshi mzaa wami mina ngifuna umsebenzi. Ngathi kuhle mntaka-anti kodwa-ke lesimanga namhlanje ngase kubona usohanqwe izingamo izigebenga sezikuhanqile ngenxa yokuba usufundele ubugebenga usulitsotsi. Ufike endaweni izokunathela lapho abantu abajabula khona uzenze umuntu olunge kakhulu. Namhlanje usukhombile usubona ukuthi usuthethe imali yalo wamfana ususithi usukusiye etoilet uyatshintsha isigqoko ukuthi angazisakwazi. Usitshintshe izigqoko usubuya uthi wena usumlathisile kanti laye ngutsotsi usevele wenza into efanayo wahamba watshintsha izigqoko laye wabuye setshintshile lekephe sesegqoke yini. Uyabona usumbona usungani new customer yakho kade hatshi ngelowana khangela-ke segqokisa ibhaji lakhe ethi asihambe ekuqhuba phambili. Ikephe zinko ekhanda lakho mzaa wami akulanto ongayenza ngavele udla imali katsotsi ukuhamba naye kuphela akula lululutho. Wetshelo namhlanje ukhombutsotsi namhlanje ukhombutsotsi wetshelo. Wavela wayidle katsotsi uhamba naye wabona-ke kathesi mzawo usugaxe ibhaji likatsotsi ngapho ugqoke ikephe esiyakhe. Uthanda ukuhamba uthatha imali zabantu uthatha imali zabantu ulala ngekhona namhlanje uzowadibana lo wena. Namhlanje ukhombutsotsi namhlanje ukhombutsotsi namhlanje ukhombutsotsi waze wazibulala waze wazibulala
ucabanga okwasho ngobadala u6 lo9 lihlangene namhlanje akulo phumelelayo kodwa ke into ehlekisa ukuthi uyabona ke lutsotsi usephumelele wena ngosuccess ubulethubeliyiwane lokutshintsha izigqoko manje ke sehlela phele lapho lapho ubambile utsotsi la utshintsha izigqoko wabuye sengomunye kanti nguye namhlanje ugobutsotsi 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 namhlanje ugobutsotsi ugobutsotsi namhlanje ugobutsotsi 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 waze wazibulala ugobutsotsi waze wazibulala namhlanje ugobutsotsi wenzakanje wami ugobutsotsi yenzakanje wami ugobutsotsi